pasa? ¿Qué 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 pasa? ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué
¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué
pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa?
¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho!
¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¡Capacho! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué
¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué la pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué pasa, Naya? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Gorka? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pacho? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, chino, joder? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? Buenas. ¿Qué pasa?